Doğal dalgalı saç kaynağı. Şöyle yakından da şöyle baktığımız zaman görüyorsunuz. Kendinden kabaran saç. Bakın. Biraz önce yaptık. Şöyle uçlarına da bakın. Sallayayım saçlarınızı. Tamam. Tamam. Şimdi bu saçın özelliği aslında hanımefendinin kendi saçları kısa. Gördüğünüz gibi tepeden. Ama biz kat kat taktığımız için bir de şey yandan alayım hafif. Şöyle. Heh. Böyle kat kat taktığımız için böyle güzel bir kaynak çıktı ortaya. Doğal kabaran saç diyoruz bunlara.